dari antara kamu, maka kata Allah, sesungguhnya akan aku azab dianya, orang yang kufur ya, dengan satu azab yang belum pernah aku turunkan, azabkan kepada seseorang pun daripada isi alam ini. Dahsyat. Aku belum pernah turun azab yang bakal aku turun mun kita orang kufur selepas aku menurun hidangan daripada langit. Ya, amaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey, apa kata Pak Amka tu? Inilah jawaban tegas dari Tuhan Allah yang Maha Kuasa. Bahwasanya Allah Maha Kuasa mengkabulkan permohonan itu kalau datang kehendak Allah yang telah menjadikan semua langit dan bumi, memberi manusia nyawa dan hidup sebentar saja, makanan di dalam langit itu bisa datang. Mudah saja itu bagi Allah. Allah cuma ada apa? Kun fayakun. Bagi Allah benda yang mudah. Dalam surah Yasin, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila menghendaki mengadakan sesuatu, nya hanya berkata jadi, kun ya jadi, fayakun maka jadi. Apa susah? Sikit pun ada susah bagi Allah. Pun semangat. Alam sebesar tu kaca, dapat manusia melalam tu. Lagi Allah kun fayakun yang melalam tu. Pun semangat, dak bawang, dak pete. Allah Maha Berkuasa ya Rabbi. Okey, sebab ya Allah ada di situ, memberi manusia nyawa pun Allah dapat. Yang pakai kita bergerak pagi petang siang malam. Nyawa ada, roh ada dalam badan kita. Coba tak nangga orang mati, dapat bergerak lagi. Ni rohnya dia keluar dari badannya. Allah dapat cipta roh. Macam ni rupa roh, sampai gini tu orang siapa kaji. Termasuk orang putih saintis barat ingin mengkaji macam ni rupa roh. Okay. Sampai orang dekat nak mati, dibungkus sidaknya, dimasuk dalam balang kaca supaya roh keluar lami aja. Sebenarnya dia nangkap, mungkin soalnya lagi balik kali lah. Ternyata dia saya dapat dengar roh. Munya dia dapat di tangga. Tentulah kita ngepong ya. Ada orang mati tutup semua, tak penjam, tak pintu, tak lubang-lubang, semua disepat supaya roh untuk sampai keluar. Kalau tak nangkapnya balik, soalnya dalam lagi. Dapat. Roh ya cahaya yang boleh meresap dan dini keluar. Sama macam malaikat maut. Malaikat maut dia nak cabut nyawa orang ni, ada yang perlu ngetok pintu indah. Oh, kat jejak aku nak ambil nyawa kita, sama? Ibu dulu, minggu depan. Kalau ada kelas. Okey. Siada, dia ada mereka orang ketuk pintu. Walaupun rumah kita dah berkunci rapat, berbesi, bergrill, segala macam. Okey, dia dapat meresap. Ada satu pun yang dapat menghalang malaikat masuk dengan izin Allah. Dia dapat meresap dalam besi, dalam kayu, dalam apa aja, dalam tanah, dalam apa. Dia masuk. Demikian juga roh yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, lagi complicated Allah Taala mencipta roh bagi kita. Kau semangatlah mau makanan dah. Tentulah lebih mudah bagi Allah Taala. Baik. Tapi kamu hendaknya ingat akan akibatnya, kata Allah. Mudah saja bagi Allah, tapi kamu hendaklah ingat akan akibat permintaannya tadi, yaitu kalau hidangan itu datang dan kamu telah menyaksikannya sendiri dengan mata kepalamu, masih ada yang kufur, si percaya dengan Nabi Isa, masih ada juga yang ragu-ragu akan kekuasaan Allah, awaslah kamu, kata Allah, akan datangnya azab seksaan Allah kepada barang siapa yang kufur itu. Dia akan diseksa dengan siksaan yang amat hebat dahsyat, melebihi daripada azab seksaan yang dahulu-dahulu. Azab seksaan yang belum pernah diderita sehebat itu oleh orang dalam alam ini. Maka kalau hal itu telah kamu pertimbangkan masa-masa, sebentar saja permohonan kamu itu akan dikabulkan. Sanggup sih? Yang perjanjian? Belum ya, belum beri. Sebelum diberi. Sanggup si kufur? Aku turunkan.
Tapi alhamdulillah sidak hawari untuk orang bagus-bagus. Setidaknya makin bertambah iman setelah tidaknya mendapati hidangan daripada langit tadi. Apabila telah kita tilik penafsiran ahli tafsir yang besar-besar, terdapatlah perbincangan mereka berbagai macam tentang kejadian sesudah peringatan Allah ini. Disampaikan kepada mereka dengan perantara Al-Masih. Kata setengah ahli tafsir, makanan itu tidak jadi diturun ke Allah karena oleh sebab peringatan itu mereka mundur sendiri. Ada juga kata cemia. Berkata Lais bin Abu Sulaim yang menerima keterangan dari Mujahid bahwa ayat ini hanyalah semata-mata untuk peringatan saja dari Allah dan makanan itu tidak jadi diturunkan. Dan menurut keterangan Qatadah yang diterimanya dari Al-Hasan bahwa setelah Hawari mendengar ancaman itu mereka mundur sendiri dan menyatakan tidaklah kami berhajat lagi kepadanya. Ada ahli tafsir yang kata ya, tidak Hawari terus takut dengan ancaman Allah Ta'ala. Okey, sibuh turunlah Allah makanannya. Dia mengikut ahli tafsir. Okey, tetapi setengah ahli tafsir lagi menyatakan bahawa hidangan itu memang sampai diturunkan Allah. Contohnya tafsir Ibnu Jarir. Ibnu Jarir menguatkan pendapat ini. Ada pula satu riwayat daripada Ibnu Abbas, sepupu Nabi Abdullah bin Abbas, yang dibawa oleh Ibnu Jarir dan Ibnu Al-Ambari dari jalan Ikrimah bahawa memang ada turun untuk mereka hidangan dari langit di mana saja mereka berhenti. Wah, malah turun. Sini adanya berhenti lelah turun lagi, berhenti lelah turun lagi makanan. Walaupun demikian, meskipun tidak tepat menurut sebahagian tersebut dalam ayat bahawa hidangan tertentu yang mereka mohon dikirim dari langit, namun di dalam citra Injil. Untuk proof lagi. Bukan berarti kita berproof dengan Injil. Tapi dalam Injil pun masih ada juga nyebut hidangan dia lah. Artinya macam sama. Okey. Pegangan orang-orang Kristen. Sekarang ini memang ada tersebut semawana tertulis dalam pasal 6 Injil Yohanes, Injil Yahya. Apa katanya? Nombor 4 ya. Tatkala itu Paskah sudah hampir, perayaan hari Paskah, yaitu hari raya orang-orang Yahudi. 5. Apabila Yesus mengangkat matanya serta memandang sekalian orang banyak yang datang kepadanya, maka katanya kepada Philip, dari manakah dapat kita membeli roti supaya orang banyak ini makan? Nombor 6. Maka Yesus berkata demikian sebab hendak mencobai dia, karena ia sendiri mengetahui apa yang hendak dibuatnya. 7. Maka sahut Philips kepadanya, roti yang 200 dinar harganya tiada cukup bagi mereka itu walaupun seorang sedikit. 8. Maka seorang daripada murid-muridnya itu Andreas, saudara Simon Petrus, berkata kepadanya, di sini ada seorang budak yang menaruh roti jelai 5 ketul dengan ikan kecil 2 ekor. Tapi apakah guna itu pada orang sebanyak ini? Lalu kata Yesus, suruhlah duduk sekalian orang itu. Kata Nabi Isa. Maka di tempat itu banyak rumput. Lalu duduklah sekalian orang laki-laki saja, kira-kira 5,000 orang banyaknya. Okey. Kemudian Yesus mengambil roti itu, roti nak 5 ringgit, serta mengucapkan syukur kepada Allah, lalu membagikan kepada segala orang duduk itu, demikian juga ikan itu seberapa banyak yang dikehendakinya. Wah. Dia jangan kata ikan enggak 3 ikut ya. Roti ini dah cukup, kita tak beribu-ribu. Tapi apabila Nabi Isa AS mohon kepada Allah Ta'ala, minta izin ya Allah Ta'ala pun membagi-bagi, ternyata lebih makanannya. Setelah kenyang mereka itu sekalian, maka ia pun berkatalah kepada murid-muridnya, kumpulkanlah segala sisanya supaya barang apapun jangan terbuang. Lalu mereka itu pun mengumpulkan dia penuh 12 bakul dari remah roti jelai 5 ketul itu, yaitu sisa orang yang sudah makan itu. Setelah dilihat oleh segala orang yang akan tanda ajaib yang diperbuat oleh Yesus, maka kata mereka, sungguhnya ini ialah Nabi yang datang ke dalam dunia ini. Beriman adanya, percaya bahawa Masaya tidak tu bukan menganggap Nabi Isa yang anak Tuhan. Di permulaan Kristian dulu, di permulaan agama Nabi Isa ya, tidaknya menganggap Nabi Isa adalah Nabi. Lepas ia berubah. Okey, 300 lebih tahun mengikut dalam buku dibaca saya ya. 306 berapa tahun dia? 20 lebih. Siapa ingat? Baru berubah agama Kristian, ngangkat Yesus yang jadi Tuhan. Sebelumnya sih, berarti Yesus dia bawa jadi Tuhan. Okay? Bawa jadi Tuhan.
Jadi tu dibak fahamkan no daripada pasal 6 Injil Yahya teh. Tingkahnya tu. Coba tak nangkap betapa hebat Pak Hamka. Dalam buku kita. Hebat. Tak dengar bahasa dalam Injil, bahasa lama. Bahasa terjemah macam ni. Aku kita si belajar si faham. Bahasa lama, beli-beli. Okey. Inilah yang telah bertemu dalam Injil karangan Yahya, Yohanes. Itu yang boleh juga penguat pendapat ahli tafsir berpendapat bahawa hidangan itu memang diturun dari langit. Sebagai penguat. Kerana Al-Quran sih menyebut. Apa sih? Saya menyebut apa yang diturunnya. Ternyata dalam Injil ada roti 5 g, ikan 2 ekor. Tapi cukup untuk makan orang 5.000. Bahwa hidangan itu memang diturun dari langit karena kekuasaannya. Dengan tidak usah orang melihat turunnya hidangan di dalam dulang berturut-turut dari langit. Dan rupanya segenap hadirin pun insaflah bahwa beliau memang Nabi adanya. Jadi sidak Hawariyun pengikut Nabi Isa setelah makannya, sidaknya pun yakin engkau memang Nabi wahai Isa. Nabi utusan Allah Subhanahu wa taala. Bahawa dan yang menambah lagi keyakinan mereka beriman kepada kenabian Nabi Isa alaihi salam. Keterangan yang disebut oleh Yohanes ini, bahwa mereka berkata sesudah melihat kejadian itu sesungguhnya inilah Nabi yang datang ke dalam dunia ini, menjadi bukti pula bahwa di masa hidup Al-Masih sendiri belum ada orang menganut kepercayaan bahwa dia itu Allah. Wow. Ya, atau anak Allah atau yang ketiga dari 3 oknum. Melihat keajaiban itu bertambah iman mereka bahwa dia itu Nabi adanya. Artinya zaman Nabi Isa masih hidup, pengikut-pengikutnya menganggap Isa adalah Nabi. Artinya perubahan yang bukan masa Isa masih hidup. Perubahan ya katanya 300 tahun lebih setelah Nabi Isa diangkat ke langit, baru akidah penyelewengan orang Kristian ya menganggap Yesus ya adalah anak Tuhan. Sebelumnya sih. Sebelumnya sih. Tetapi pada pasal 6 itu juga mulai ayat 30 datanglah lagi keterangan yang menyerupai keterangan Al-Quran. Tak dalam Injil. Yaitu mereka meminta tanda ajaib lagi sebagai bukti atas kebenaran beliau. Sebab Allah itu telah mengurniakan kepada nenek moyang kami manna di padang belantara. Manna nak dikurnia kepada umat Nabi apa tadi? Nabi Musa. Ingat? Manna. Okey? Tetapi jawab Yesus pada ayat 36, sejalan pula kembali dengan apa yang tersebut dalam ayat yang tengah kita tafsirkan ini. Aku sudah berkata kepadamu, kamu sudah nampak aku tetapi tiada kamu percaya. Dan di waktu itulah Al-Masih memberikan beberapa nasihat yang penuh pelambang, sampai beliau mengatakan bahawa dirinya sendiri adalah roti hidup yang kita dapat mengartikan bahawa sebagai seorang Rasul Allah, beliau mengibaratkan diri beliau sendiri sebagai roti dari kehidupan, makanan dari rohani. Dan dari sini pula lah timbulnya upacara orang Nasrani pada hari raya Paskah. Kan dia makan roti yang kononnya daging Nabi Isa, minum arak yang kononnya darah Nabi Isa. Di sia rupanya asal hari Paskah. Nah, setidaknya ada tak langgar roti putih dalam gereja bulat kan. Setiap orang datang begitu makan ya. Dia konoknya ya roti ya adalah daging Nabi Isa. Sampai ke Tuhan dimakan tidak. Darahnya adalah darah Nabi Isa. Coba tak langgar betapa sesatnya orang Kristian. Okay. Udah jadi Yesus dianggapnya Tuhan, dimakannya lagi. Daging Tuhan. Okey. Sampai sekarang pada waktu itu diedarkan makanan malam ketuhanan dan menyebut ya pada hari raya Paskah Yahudi. Sebagai pelambang bahawa sepotong roti itu adalah daging Yesus. Mana tak? Seteguk anggur itu adalah darahnya. Biar ya darah. Lah. Kita mikir lewat dia sesat dia. Sampai Tuhan ni bukan ajak disembah. Sampai Tuhan ni dibaju. Ketelahan.